كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: ولا يتم الحكم حتى تجتمع كل الشروط والموانع ترتفع. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара 26-гӀа байт ю вай. ولا يتم الحكم حتى تجتمع كل الشروط والموانع ترتفع. ترتفع аьлла яздина кху тӀехь. Кху тӀехь ترتفع аьлла дина нусхат тӀехь. أشار الناظم لقاعدة عظيمة النفع. ТӀаккха назимо чӀогӀа сийлахь йоккха йолчу правилан тӀе указать дина, вайна тӀе нисдина, ишар дина, чӀогӀа дукха пайда шегахь болуш йолу. ولها ارتباط بكثير من أوامر الشرعية. ТӀаккха хӀокху правили связь ю, зӀе ю. Правила хӀара бакъо хӀоттаелла ю шариӀат дукха омаршца. وهي قاعدة, дукха белхашца. وهي قاعدة, иза хӀара бакъо ю. الحكم الشرعي لا يتم إلا إذا توفرت شروطه وانتفت موانعه. Яъни, шариӀат хьукма иза кхочуш хуьлуш дац, шегахь цунна бехкамаш кхочуш хилчий бай, цунна маваниӀаш, препятствиш дӀаевлчий бай. وقد ذكرها الناظم هنا وفي كتابه القواعد والأصول الجامعة. Назимо кхузахь хьахийна иза вуьшта القواعد والأصول الجامعة аьлла долчу шен жайнегахь хьахийна цо хӀара правила. فقال, цо аьлла: القاعدة الثامنة. БархӀалгӀа йолу бакъо: الأحكام الأصولية والفرعية لا تتم إلا بأمرين. ТӀаккха усули а, фарӀи а, то есть основа ахькамаш а, вуьшта ответвление ахькамаш а. ТӀаккха, то есть дин баххаш а. ТӀаккха цу дин генаш дуьйцуш долу ахькамаш, уьш кхочуш хир ма дац шина хӀуманца бай. وجود الشروط وانتفاء الموانع. Условиш хилар, тӀаккха препятствиш дӀайовлар. وقال أيضا, иштта цо аьлла кхин, Саъдис: هذا أصل كبير, хӀара чӀогӀа йоккха основа ю хӀара, وقاعدة عظيمة, чӀогӀа йоккха бакъо ю иза. يحصل بها لمن حققها, тӀаккха схьахуьлу эцу бакъонца, لمن حققها, иза кхочушйинчун, نفع عظيم, дукха боккха пайда. وينفتح له باب من أبواب فهم النصوص المطلقة. ТӀаккха цунна неӀ схьаелло неӀаршах, хецна яьхкина йолу нусусаш кхета, التي طالما كثر فيها الاضطراب والاشتباه. Шен хьокъехь масане хилла йолу الاضطراب, то есть и точность ца хилла йолуш йолу. اضطراب цхьа хӀума колебаться дар. والاشتباه цхьа хӀума вовшах дӀаэдалар. И шегахь дукха хилла долу масъалаташ цунах кхетар, эцу нусусашах кхетарна неӀ схьаелло боху хӀара правила евзина, хӀара правила цунна тахькъикъ йинчун. Иза кхочушйинчун. وقد نقل الاتفاق على هذه القاعدة. ХӀокху бакъонна وقد نقل الاتفاق على هذه القاعدة جمع من الأئمة. ХӀокху правила тӀехь барт хилла хилар, единогласное мнение хилла хилар схьаелла имамашах масийтта имамо, كابن تيمية والغزالي والآمدي, цара санна, цара иттифакъ схьаелла хӀокху къаӀида хьокъехь, хӀокху бакъонан хьокъехь, хӀара единогласный барт хилла правила ю хӀара иза. Ӏелимнана юкъахь разногласие йоцуш. والكلام عليها في مسألتين. ХӀинца хӀокху правила хьокъехь шина масъалатехь хир ду вай къамел. المسألة الأولى, дуьххьарниг: بيان مفردات القاعدة. КъаӀидатехь даьхкина долу дешнаш уьш билгалдахар. قوله حكم бохуш дерг хӀун ду لغة, иза القضاء والفصل бохург ду. Къадоъ цхьа хӀуманна кхел яр, والفصل цхьа хӀуманах къастар. Разделять дар. Истилахьангахь إضافة شيء إلى شيء أو نفيه عنه. Иза цхьа хӀума кхечуьнга диллар ду, я цхьа кхечу хӀуманах дӀадаккхар ду. والمراد به هنا الحكم الشرعي. Кхузахь хьалууш дерг хӀун ду, الحكم аьлча хьукм шарӀи ду. أكان تكليفيا أو وضعيا, то есть ахькаму таклифи хуьлийла иза, я ахькаму вадӀийя хуьлийла иза. قوله الشروط бохуш дерг жамӀ шарт бохучун. Множественное число ду. شرط شروط. والشرط لغة العلامة. ЛугӀатехь смысл хӀун ю шарт бохучун маьӀна хӀун ду? Ӏалама. Ӏалама бохург ду. Ӏаламат ю. Признак ю. شروط، أشراط الساعة олу, масалан. Цигахь признаки судного дня. Истилахьангахь ما يلزم من وجوده الوجود, يعني وجود الحكم. ما يلزم من وجوده الوجود. Иза ду и хиларца хилар, то есть хьукм хилар тӀедужуш. ولا يلزم من عدمه, и шарт ца хиларца тӀе ца дужу وجود الحكم, хьукм хилар, ولا عدمه لذاته, я ца хилар ша. مثاله, цуьнан масаланца. الطهارة بالنسبة إلى الصلاة. Масалан, ламаз эцар ламаз хьокъехь. فإن وجود الطهارة, хӀинца ламаз эцар, ламазна и хӀун ду, шарт ду, условие иза. فإن وجود الطهارة لا يلزم منه وجود الصلاة. ТӀаккха иза ламаз эцна хилар, цо тӀе ца дожадо ламаз схьахилар. То есть ахь ламаз эцчи, обязательно ламаз дан дезаш дац. Ламаз хан тӀехӀоьттина яц. ولا عدمها, я и ламаз ца хилар тӀе а ца дожадо цо. لأن المتطهر قد يصلي وقد لا يصلي. ХӀунда аьлча ламаз эцчо цкъа дан мега цо, я ца дан мега цо иза. Но цхьа кхечу хӀуманна эцна хила там бу цо ламаз. بخلاف عدم الطهارة. Противовес и ламаз карахь ца хиларна. فإنه يلزم منه عدم الصلاة الشرعية. И ламаз карахь ца хилча, цо тӀедожадо шариӀат ламаз иза цунна ца хилар. Ламаз ахь карахь доцуш дичи ламаз хуьлуш дац-кх. ХӀунда аьлча маниӀ ю, препятствие ю кхузахь. И ламаз ахьа дан ца мегаш, ахьа карахь ца хилар ду. То есть условие кхочуш ца хилла. يعني لم يتوفر عندك شروط الصلاة. Ламаз эцаран условиш кхочуш ца хилла хьуна гергахь. ХӀунда дуьххьарниг ламаз эцар, и цхьа шарт ду, иза доцуш ду. И ца хилчи хьукм дац. Ламаз нийса хуьлуш дац, действительно хуьлуш дац. قوله الموانع бохуш дерг, جمع مانع ду иза. وهو الحاجز بين الشيئين. Иза шина хӀуманна юккъахьа йолуш йолу хьаджиз, препятствие ю иза, лугӀатехь. مانع، موانع. Истилахьангахь ما يلزم من وجوده العدم. Иза маниӀ, препятствие хӀун ю, и препятствие хилар, يعني ما يلزم من وجود المانع العدم. То есть и препятствие хилчи следует или обязывает отсутствие. То есть хьукм хуьлуш дац. Препятствие елахь хьукм хуьлуш дац. ولا يلزم من عدمه وجود ولا عدم لذاته. Но тӀедожош дац и маниӀ ца хилча, обязательно хьукм хилар я ца хилар. Масалан, كالحيض مع الصلاة. Ламазехь, масалан, хьайд санна ламаз хьокъехь. فهو مانع من صحة الصلاة. Иза препятствие ю ламаз действительно ларарна. То есть ламаз действительно лоруш дац, хьайд долуш дича. فيلزم من وجوده عدم الصلاة. И хьайд хиларо тӀедожадо ламаз ца хилар. И бохург ду: ما يلزم من وجوده العدم. ولا يلزم من عدمه صحة الصلاة. Но и хьайд ца хиларра цо тӀе ца дожадо и ламаз действительно хилар. فقد لا تصح لوجود مانع آخر. И ламаз именно хьайд долуш цхьа кхин препятствие хилла, недействительно хила йиш йолуш ду. أو لفوات شرط, я цхьа условие юкъера яларна нийса ца хила мегаш ду. المسألة الثانية, шолгӀа долу масъалат. إذا تقرر هذا فاعلم أن كل حكم له شروط يشترط توافرها فيه. Хаалахь боху. ХӀинца и хьуна, и хӀума хӀинца вай лакхахь дийцинарг сецдаьлчи, хаалахь, хӀора хьукма а цунна бехкамаш бу, и бехкамаш шегахь хиларра условие йолуш. وله موانع, иштта хӀора хьукман шен препятствиеш ю. إذا وجد واحد منها تعذر. Эцу препятствиех цхьаъ нагахь санна цигахь ялахь, تعذر, то есть и хилар хала долуш, ца хуьлуш и хьукм. فلا نحكم بأمر, вай цхьа а хӀуманца хьукм ма ца до, إلا إذا وجدت شروطه, эцу хӀуманна условиеш кхочуш хилчий бай, وانتفت موانعه, цунна препятствиеш дӀаевлчий бай. والشرط والمانع حكمان من الأحكام الوضعية. Шарт а, маниӀ иза ши хьукм ду иша, أحكام وضعية ду иза. أحكام وضع سبب وعلة والشرط والموانع المخلة. Боху назимо. ТӀаккха, التي يبحثها العلماء في أصول الفقه. Усул фикъхьангахь Ӏелам наха толлуш долу вопросах ду иза, эцу хьукмашах ду иза, шартий, маниӀий. ويتفرع من هذه القاعدة فروع منها. ХӀинца хӀокху правилах ответвлениеш ю, цунах التوحيد. Тавхьид, масалан, لا يكون الإنسان محققا له, и тавхьид кхочушъечух ца хуьлу адам, إلا بتوفر شروط التوحيد, и тавхьидан бехкамаш кхочуш хилчий бай цуьнгахь. النطق باللسان, и хӀун ду тавхьидан бехкам, условиеш. Иза стаг шен маттаца алар, والاعتقاد بالجنان, шен дагца тешар, والعمل بالأركان, шен дегӀан меженца Ӏамал яр. ولا بد من انتفاء الموانع, препятствиеш дӀаевлла хила еза цигахь. Отсутствовать еза препятствиеш. И хӀун препятствие ю, и тавхьид кхочуш хила ца езаш йолу препятствиеш, иза الشرك والبدعة. Ширкий, бидӀатий ду. التكفير. Такфир, масалан, لا تحكم على شخص بالكفر. Цхьа стаг керстанал дина аьлла хьукм ма де боху, إلا إذا تحققت فيه الشروط. Цуьнгахь и условиеш кхочуш хилчий бай. ومنها, цу условиешах ю-кх примерно, كونه, и стаг хилар, مكلفا عالما, мукаллаф хилар ду иза, яъни балигъ, Ӏакъил, Ӏалим хилар ду иза بالحكم. То есть хьукм девзаш хилар ду иза, مختارا, шен лаамехь, харжамехь деш хилар ду иза цо. وانتفت الموانع, препятствиеш дӀайовла еза цуьнгара. منها, цу препятствиешах ю-кх التأويل السائغ, то есть приемлемый таъвил ду иза, والجهل, незнание, والإكراه, принуждение, وغيرها, кхидӀа йолуш препятствиеш. الوضوء, ламаз эцар, масалан. لا يتم إلا بتحقق شروطه. Цу ламаз эцаран бехкамаш хилчий бай, кхочуш хилчий бай, и ламаз эцар кхочуш хуьлуш дац. وانتفاء موانعه. Иштта цу ламаз эцаран препятствиеш дӀаевлчий бай, ламаз эцар действительно лоруш дац. وهي النواقض. Дод хила дезаш сод дац. وهي النواقض. Препятствиеш хуьлуш ю, хӀуниг ю ламаз эцаран препятствиеш? Иза и ламаз дохош долу хӀуманаш ду-кх. ومثله, цунах тера ду الصلاة والصيام والحج وغيرها من العبادات. ДоьалгӀаниг الميراث, наследствие. لا يثبت للشخص или لشخص إلا إذا تحققت فيه شروط الإرث. Стагана и наследствие хуьлуш яц, цуьнгахь цу наследстве условиеш кхочуш хилчий бай. وهي, и хӀун условиеш ю? القرابة, гергарло хиларе тера, والنكاح, я зуда ялийна, никахь я марехь хилла хиларе тера, والولاء, иза, масалан, хьалха витина лай я хиларе тера, وانتفت الموانع, препятствиеш дӀаевлла хила еза, وهي الرق والقتل واختلاف الدين, иза лай хилар ду препятствие, масалан, цунна ирс ца до, я цхьамма вий, тӀаккха стаг ван веана, шен ирс эцархьама, тоьхна цхьа кхиниг вий цо, сиха и вен вина, цунна ирс, наследство хьаоьцур ю ша аьлла. من استعجل قبل أوانه عوقب بحرمانه аьлла, правило йийцира-кх вай. ТӀаккха واختلاف الدين, дин разный хилар, Керстаго бусулбангара оьцур яц, бусулбо керстагара урс оьцур дац. المعاملات, масалан, йохк-эцаргахь, لا يتم البيع إلا إذا تحققت شروطه وانتفت موانعه. Йохк-эцар кхочуш хир яц, полноценный хир яц или вообще действительно хир яц, цуьнан условиш хилчий бай, препятствиш дӀайолчий бай. النكاح لا يثبت إلا إذا تحققت شروطه وانتفت موانعه. Никахь действительно хир дац, сецна хир дац, цуьнан условиш кхочуш хилчий бай, препятствиш дӀайолчий бай. من قتل مؤمنا متعمدا فإن جزاءه جهنم خالدا فيها. Нагахь санна стаг вийча, бусулба стаг вийча, бусулба стаг вен а вийна, преднамеренно вийна волу стаг, иза даим волу жоьжахати чохь хир ву. Цуьнан бекхам даим йолу жоьжахати бу. فلا يخلد إلى الأبد. Делахь даим вуьтур вац иза цу жоьжахати чохь. ХӀунда? لوجود مانع من الخلود. ХӀунда аьлча и постоянно цу чохь витарна препятствие ю. И хӀун ю? وهو الإيمان. Иза бусулба хилар, ийман хилар цуьнгахь. رجل يصلي بعد العصر منتفلا. متنفلا, то есть. Малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа стага суннат ламаз деш ву, تنفلا مطلقا. То есть мутлакъ дӀа а хӀоттийна, цхьа просто так дӀа а хӀоттийна деш ву-кх иза. И суннат ламаз. Цхьа а бахьана а доцуш. متطهرا, ламаз эцна а волуш, مستقبلا القبلة, къилбан тӀевирзина а волуш, خاشعا, Делах кхоьруш волуш, فلا يصح منه. И ламаз цуьнгара действительно хир дац. ХӀунда? لأنه وقع في مانع من موانع صحة الصلاة. ХӀунда аьлча ламаз действительно лара ца лоруьйтучу цхьана препятствие чу воьжна иза. وهو أداؤها وقت النهي. И хӀун дара цо, и ламаз кхочушдар дара запретный, ца магийна долчу хенан чохь. الخلاصة. ХӀинца итог. أن هذه القاعدة نافعة. ХӀара правило чӀогӀа пайдехь ю. فلا بد أن يستصحبها طالب العلم. ТӀалибул Ӏилмо даим шеца хилийта еза и правило, قبل تنزيل الأحكام. Ахькамаш тӀедоссадалле хьалха, или цхьана хӀуманна хьукм далле хьалха эр ду-кх вай. قال الناظم бо: وليكن هذا الأصل على بالك. ХӀара основа хьайн даим коьрта чохь хилийталахь. وحكمه في كل دقيق وجليل. Массо а хӀуманна тӀе хьукм делахь хӀокху правиланца, массо а жима а, доккха а долуш долу. فللدعاء شروط وموانع. Масалан, дуӀа даран шен бехкамаш бу, препятствиеш ю. وللمحبة والخوف والرجاء والتوبة شروط وموانع. Иштта, масалан, безаманна, кхерарна, сатийсарна, тоба дарна, церан шайн условиеш ю, препятствиеш ю. Тоба даран шен препятствиеш ю. Дохко, масалан, условиеш ю, дохко валар, ша динчунна гечдар дехар, кхин шегара ца далийта иза нийят хилар. Иза цуьнан условиеш ю, уьш кхочуш хилча, тоба кхочуш хуьлу, кхочуш ца хилча, кхочуш ца хуьлу. والله المستعان على القيام بشروط الأعمال. АллахӀ ву-кх гӀо дина дерг и Ӏамалшна бехкамаш кхочушъярна тӀехь. Цу тӀехь кхачам бо вай. والحمد لله رب العالمين.